Cêk ben, cêk nêben. Xaltê binê Buelî yo, cinîyê yi wa, yo pitê yo lajîn, yo kêna wa. 41 te bên mizafirê şew. Xaltê ayn giri dun. Giri dun, vînen a kêna, von bî bayî xo ak, von meşterî kona binê kolosê mi de. A vona bo vînen bayî xo sarsûn, von şu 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 tutên, von mi çîk nîye, va vînen î laj. Laj yen deston lingon î kên a, şin dest teno kişin yen uca vînen û Kilawsûr, von xaltê binê Buelî, von şew çişa çi menda, von cêk şa hîrî cê menda, von tu rî zî hinek mend. Şin destin işkişin yen uca vînen, von xaltê binê Buelî, şew çişa çi menda, von di cê şa cêk menda. Şin destin işkişin yen uca vînen, von xaltê binê Buelî, von şew çişa çi menda, von hîrî cê şî cêk menda. Şin destin işkişin hêne yen uca vînen, von xaltê binê Buelî, von şew çişa çi menda. Von mi honîk dî, von vaj, von mi ho dî 40 hew zerenc sû qerij da nişt di, von mi na pa kişt, von nero marî mend. A kuena pa von wurz wurz wurz, von nero marî min tu rî von öz tey. Wele don piro îz kişên, a îz kişên, lêw zincî a kêna îz kişên, lêw zincî în tere kên. O tut xo lajîn gîyon şon.